mumuliha onalapeliwa waweni vahiweno murache masasumi ela enoka viherani omula pama ehovan heni makachamiho makina matokwene ni itezenyu iya he na ya uhusiani merelo omulapela mumuliha amachelo opimwa nare MDE moha mwawacha onalapa pama va muhani mpili onoka viherani okalano machelo otene amureche onakwelea masasuni mwanyo mpili to onoka viherani ohikalano makachamiho makina mwamulapela ka mumuliha pamene echu emoha mwa ichuso kwelea mkanlanyo wera wawi mumuleke pamene va akala mechelo wawi mulapele mumulihanyo pamene emoha mvihemo itampasa mumuliha nisa mpili yanawili muroromelewe mumuliha ni mpili torera yaneraru musukuse mumuliha pamene yaneshishe mujopanye mumuliha va mpili yanetano mumule vate vatokwene murakamele mpili wawi mwakihe onanela ohala mpuwa wa mpili ni MDE yanetano namoha muhele mpili mwana mwanyo nave mputeni iyano muhiye eparti ya vate waokolele ya oholo wanyo yanetano na pili muchichanyere vati mumuliha omohapa hiro wawi mberele mureje mpaka mumpilini yanetano na raru mumule mureje vakane ni eyano mpaka masaso wanyu osarea yanetano na sheshe muhiye miwiya iyo mpuwa ovira aseguntu tano yanekumi mveihe mpili mwana mwanyu 11 mumule muna lanyu murakamelaka mpili ni mumuliha mpuwa wa munoto mmoha 12 wakalawe murepeliwewe mumule wili nare opwaha ngwehereke munoto mmoha muhakumve omumula wocharela mopuwele ochariha mechelo ala mamoha wawi mumule wocharela 13 mwakwasha olapela murechanyu murapihe mwanoni va milon ni mahe eyo enamoka viherani waki ya makachamiho makina a mureche so nanara sawacha so suwiliwa inapakiwa ni achu ya mulapela ka mumuliha iri yopachera ohe mumulela vate vatokwene ehakumve olapela mureche omumulela vate vatokwene muhakumve olapela mureche onoka viherani okarano machelo okwelea amureche masasuni mwanyo yanawili omula wawakuveyasha mwamuchichanyera vati mumuliha mukaleke omumula vakane mpaka masasu osare mchigeleka mechelo ojuli omurapiha mumulihanyo yanetano na sheshe mwarapiheke nakala MDE ni mpili mano omohava sumani mpachiraka omvalanya mumuliha ni mpili mwarapihaka ni mahe oviha asapa wene evinyaka musukuse pamene mumihe pamene vacho woreravo muhakumve omulapela vanonti hinkoni nopuwele mechelo otene wawe mulapele pamene mumulihanyo yopachira mbihemo itampa yanawili muroromele we mumulihani mpili torera yaneraru musukuse mumuliha pamene yanesheshe mujopanye mumuliha uchuliwa mpili yanetano mumule vate vatokwene murakamelaka mpili yanetan namoha muhele mpili mwano yanetan na pini muchichanyere vati mumuliha omohapa hiro yanetan nararo mumule mureje vakane mpaka masaswanyu osarea yanetan na sheshe muhiye miwiya iyo mpuwa ovira asegundu atano kome mbeihe mpili mwana mwanyu 11 mumule muna lanyo mpuwa wa munoto mmoha 12 mucharihe mechele mamoha wawi mumule wa ocharela 13 murapihe mwanoni va milo 16 murapiheke mumulihanyo omoha va sumani